Muy buenas a todos, chicos, bienvenidos a este unboxing Star Wars Legión. Tenemos la cajita de Boba Fett. Va a ser un unboxing muy breve porque aquí dentro no hay mucho donde rascar. Y no juego a Legión, no tengo ni idea de cómo va. Tengo una caja, creo, de un vídeo subido, pero es que Boba Fett me mola mucho la armadura mandaloriana. Y me apetecía pintarlo, o sea, me hacía ilusión pintarlo, básicamente. O sea, a lo mejor algún día juego, pero no creo que sea muy... O sea, será muy esporádico, no será muy habitual esto, ¿no? Así que nada, vamos a pasar a abrirlo para ver cómo es. A ver si la figura mola o es un poco cutration. Creo que va a ser un poco cutration porque será calidad como los Stone Troopers. Así que bueno, a ver lo que nos trae. Lo que me da la sensación es que es mucha caja para tan poca cosa. O sea, ya está. O sea, bueno, tiene esto también. Y ya. Ya está. Esto es lo que trae. Una caja gorda. Vamos a ver. Aquí tenemos las instrucciones de montaje. Que no tiene mucha historia. Bueno, la verdad es que tienen bastantes cosillas, teniendo en cuenta que las otras figuras son de montarle los brazos y viene todo el cuerpo y ya. Así que bueno, pues no está mal. Vienen cositas, vienen cositas. Vale, tenemos por aquí el palito porque está volando. Vamos a verlo. El palitroque. La peana, que es igual que como todas las de Legión. Aquí tenemos los tokens y las cartas de mejora, etcétera y tal. Token no lo voy a sacar. Estimulantes de emergencia, resguardarse, la misma imagen de Chihuahua en Destiny. Cazador, o sea, Bosk. Lanzacables, la misma imagen de enredar en Destiny. Son todas imágenes... Joder, macho, no tengo la voz buena. Son todas imágenes reutilizadas, como es Fantasy Flight Games. Pues son todo básicamente imágenes reutilizadas, muchas. Cohete dorsal, y aquí tenemos la carta del personaje Boba Fett. Infame cazarrecompensas. Bueno, pues está bien. Las cartitas por detrás. Y aquí que tenemos, ¿esto qué es? Otra vez más de lo mismo. A ver. Estimulantes de emergencia, buscar cobertura. Pero esto está en otro idioma. Está en portugués, creo. No sé por qué. Pues, bueno, pues supongo que ahora vendrá doble por algún motivo. Posa preparación. Bueno, pues viene doble. Vale, guay. Pues muy bien. Vienen dos idiomas, estupendo. Y vamos a pasar a ver lo más importante, para mí al menos, que es la figura. Vienen muchas piececitas, cuidado, no perder nada. Tenemos las piernas, vale, esto es otra cosa. Esto está un poquito más detallado que los Stone Troopers esos. Tampoco mucho más, pero sí que tiene algo más de calidad. Vamos, el casco mandaloriano. Una miaja más de calidad que los Stone Troopers. Una miaja, tampoco nos pasemos. Tengo que ver cómo lo voy a pintar, porque no quiero pintarlo montado. Por el palito este más que nada, por no mancharlo de pintura. Así que probablemente lo monte sin esto, lo pinte y luego lo monte en la peana, probablemente. Aquí tenemos la mochila, los dos cohetillos que le salen por aquí, de los fueguillos. Joder, pues sí que tiene piececitas esta mierda, Lo voy a guardar ya. Y además mola. La verdad es que la figura está bastante más currada que los otros, que los Stone Troopers esos. Y bueno, no he visto las figuras en directo de Han Solo y de Leia, sé que las han sacado también, pero lo que he visto es que son figuras súper simples, entonces no me llaman nada. Por 14, ¿qué cuesta esta caja? 13 euros, 14. Por 13 euros con 14 que cuesta esta caja, sinceramente paso de comprar sus personajes. Así que me compré el de Boba porque me mola mucho y ya. Bastante estamos gastando ya. Así que nada, este es el unboxing de la caja de Boba Fett, muy breve. Espero os haya molado y nada, si os ha gustado pues podéis dejar un like. Creo que no me he dejado nada. No, aquí está la caja. Eso, si os ha dejado dar un like, suscribiros y nos vemos pronto con más vídeos. Un besito, chicos, hasta luego.